Kepala Dinas Kesehatan Kota Pontianak Saptiko menjelaskan bahwa perubahan cuaca yang cepat berubah antara panas dan hujan membuat daya tahan tubuh masyarakat lebih mudah menurun. Cuaca yang tidak stabil ini memicu tingginya kasus batuk dan pilek. Meskipun keluhan tersebut meningkat, kunjungan ke puskesmas tercatat tidak mengalami kenaikan secara signifikan. Yang biasa tinggi ya, karena perubahan cuaca, karena cuaca kita sekarang tidak bisa diprediksi lagi ya. Dan memang Pontianak memang tidak mengenal musim cuaca, akhirnya karena cuaca yang tidak bisa diprediksi ini mengganggu dari daya tahan tubuh masyarakat. Sementara tidak ada peningkatan dari kunjungan puskesmas, tetap seperti biasa. Ya kebanyakan di usia usia produktif sama anak sekolah. Saptiko mengimbau masyarakat agar lebih waspada dengan menjaga daya tahan tubuh, menerapkan pola hidup sehat, serta menyiapkan perlengkapan seperti payung atau jas hujan untuk menghadapi perubahan cuaca secara mendadak.